السلام عليكم اخوان، نتمنى تكون بخير وعلى خير. اليوم غنجي ندوي لكم على واحد الموضوع اللي تا هو فيه شويه سوء التفاهم وما كتفهمش فريمون اكزاكتومون شنو هي لا ديفينيسيون ديالو ولا صراحه داكشي. اليوم غنجي ندوي لكم على لا ترانسميسيون ديال اون فواتور. اليوم غنعرفوا شنو هي لا ترانسميسيون، كيفاش كتخدم وشنو الفرق بين لي ترانسميسيون كاملين اللي عندنا هنا في المارشي. دونك اولا باش كنبداو الموضوع ديال لا ترانسميسيون خاصك تفهم وي شي بروبليم ولا لوميير كت معنا هي تشعل تطفى. دونك باش كنبداو هذا الموضوع ديالنا خاصك تفهم اولا لو بوزيسيونمون ديال لو موتور. لو موتور في لا بليبار دي فواتور اللي عندنا حنا في لو مارشي كيكونوا لي موتور افون. هذا لو موتور افون il est pas fait par hasard. عنده بيان سور واحد السبب، وهذا السبب هذا كوم لا بليبار دو طون سي بور لونتروتيان. لو موتور كيكون قدام il est plus facile d'accès، عنده اون بي موتور ديالو بوحدو، الميكانيسيان كيخدم عليه اليز ما كيتعنكش الا كان بحال اللور. دوزيام ريزون اللي هي لا بلاس، كيديروا الموتور قدام باش كتكون لو ماكسيموم دو بلاس في لابيتاك ديال الطوموبيل. الا كان عندك الموتور على لاغيير ما غاديش تكون بلوس دو بلاس، خصوصا اون سونترال لاغيير كيكون شويه الوسط. كاين الفرق بين السونترال لاغيير اي اريير، هادشي تندوي عليه من بعد. الا كان الموتور على لاغيير لو موتور يبقى بروندر بوكو دو بلاس. الا كان القدام غادي يكون داكشي اللي بقى اللور خاوي، لا بلاس بور لي سياج اي لي كوفر. Troisième raison, c'est aussi pour les accidents. Mais quand le moteur قدام, il va plus absorber le choc إلا كان اللور ما غيكون والو قدام، غيكون غير هذاك الالومنيوم ديال لا كاروسري. إلا كان قدام, donc c'est plus aussi une raison de sécurité. Et dernièrement, le moteur qui est قدام, c'est aussi pour une tenue de route. إلا كان le moteur قدام, il va mieux tenir la route qu'un moteur propulsion. Le moteur propulsion غادي يكون عنده plus داك le côté aléatoire فين يبغي يلوحك في أي فيراج يبقى يصدق كل مرة. داكشي علاش لا بليبار ديال لي فواتور كتلقاهم دابا عندهم لو موتور في القدام، ومن بعد هذيك لا بيسونس ديال لو موتور خصهم يديبلاساو لي رو، ولكن يناغو القدام اللور ولا كاملين. اليوم غادي نشوفوا كومون سا مارش. اولا باش كنبداو خصنا نرجعوا لو كونسيبت دو باز. لو كونسيبت دو باز اول طوموبيله خرجت افيك اون بروبولسيون، لو موتور قدام لا بيسونس اللور، سيتي لو بلو فاسيل. هذا السيستيم كي بروبوزي كو دي افونتاج سور بابيي، ولكن en réalité ça reste déjà très bien, ولكن il y a des petits défauts. اولا لا بلاس، حيت بيان سور ملي كيكون الموتور قدام ولا بيسونس اللور كاين واحد اللعيبه خصك ان arbre de transmission اللي غيدوز في وسط l'habitacle, donc ça va prendre de la place contrairement à une traction mais غيكون aucun arbre de transmission. وكيما شرحت لكم قبل بلي في une propulsion اللي كنت كدير بها n'importe quoi، اللي كنتي دائما كتعفط على لو شامبينيون، جو بونس كو غتقدر دير شي حوايج بحال هادو. Donc c'est pas vraiment très optimal pour une conduite de tous les jours. Dès que tu fais n'importe quoi avec une voiture propulsion, l'arrière va plus ou moins faire libre parce que celui qui va s'occuper de la tenue de route, donc ça peut vite être dangereux si il me dit que tu as la situation en fait de là. Dès que la plupart des voitures de drift qui sont en propulsion, il est libre, donc c'est lui qui doit distribuer la puissance et c'est lui qui va permettre aussi la glisse de la voiture. Il y a certaines personnes qui peuvent drifter avec une traction, mais qui c'est pas aussi facile à faire qu'une propulsion. 48 hours later. Oui, là, j'ai eu un petit problème technique d'enregistrement, donc j'ai dû reporter la suite de la vidéo. Bon, je vais essayer d'être bref. J'ai pas beaucoup d'espace sur mon téléphone parce que oui, j'enregistre avec mon téléphone. Donc, le plus rapidement possible. Alors, pour reprendre la propulsion, la propulsion, si tu fais n'importe quoi avec, bien sûr, la voiture va disparaître. Donc, pour lier le problème, pour résoudre le problème, on a inventé la traction. La traction, elle tracte la voiture. C'est l'avant où la force va être distribuée, où les roues vont. Ou l'invention de la traction, elle a été faite grâce à l'invention des cardans. Les cardans, هما دوك اللعيبات اللي كتلقاهم في الفدريج ديالك كتطلع، دوك اللعيبات كتلقاهم الفوق تما كتدور à n'importe quel angle. En fait, هذاك كيتسموا des cardans. وهاد les cardans هادو ils ont été inventés pour distribuer la force n'importe quel angle. Ou l'une des premières voitures de série qui jette la technologie de traction, il y a la Citroën Traction. Yes, donc voilà. La Citroën Traction, elle est venue pour le but de révolutionner le monde. Et ça elle a révolutionné le monde. La plupart des voitures qui ont le système de traction. Le système de traction, sur papier, il va bénéficier de plusieurs avantages. C'est une vérité. Le système de traction, il est basé sur la couche qui est
le moteur, la transmission, كلشي كيكون قدام. Donc ils vont bénéficier ديال l'espace vide اللي غيبقى اللور في البلاصه ديال l'habitacle ou في le coffre. غادي يحيد المشكل ديال لا بروبولسيون ديال بلي لا طوموبيل ديالك elle fait du n'importe quoi à haute vitesse ولا à haute puissance ولا انت كدير بها n'importe quoi. غادي تمشي هذاك المشكل ديالها. حاجه وحده يقدر يطرى لك ان بو دونجور مع une voiture traction اللي هي le sous-virage. اللي كندوي على le sous-virage كيعني بلي quand tu braques là ça tourne كدور غادي يدور وفي هاد اللحظه اش كدير غير كتهز رجليك مع السيلانتر ولا كتفريني باش كتعاود تاخذ هذيك لاديرونس اللي مشات لك. الوغ كيما قلت لكم بان هاد لو سيستيم دو تراكسيون il propose que des avantages كاينين موجودين معروفين ولكن رغم ذلك كوم تو سيستيم عنده des inconvénients. premier inconvénient بلي هاد لو سيستيم il est complexe. علاش؟ حيت هاد لو سيستيم ديال ملي كيكون لو موتور ولا ترانسميسيون القدام كيكون في ان اسباس ريدوي. Donc il est très difficile à fabriquer, donc logiquement غادي يكون غلا. Deuxième inconvénient بلي puisque كلشي كيكون قدام يعني لو بوا كله ديال لا فواتور كيكون تا هو à l'avant. Donc غادي يكون plus داك لو كوتي سو فيرور ديال لا فواتور. Donc كيما شرحت لكم قبيله ملي غادي تكون à haute vitesse غدور la voiture va tirer tout droit. Donc هذا c'est l'un des inconvénients ديال la voiture traction. Ou un autre problème في هذا le système de traction بلي à cause des cardans ما نقدروش نديرو n'importe quelle puissance une voiture traction. Il explique dire une grande puissance à une voiture traction خاصك des cardans مكبر ولكن درتي des cardans مكبر غيكون عندك des difficultés à tourner. Une voiture qui tourne pas صراحة ماشي c'est pas une bonne idée صراحة. Donc pour résoudre هذا البروبليم هذا و ça m'amène حتى la fin de la vidéo parce que ما عنديش الوقت بزاف راه خصني نختم هذه الفيديو هذه. Pour résoudre le problème, on a inventé la 4 roues motrices. Contrairement à la propulsion et à la traction, on va pas diviser la puissance en deux mais par 4. عندكم مثال بحال مثلا une voiture traction la propulsion parce que il y a que deux roues qui يدوروا. Une voiture traction la propulsion la puissance ديال le moteur il est distribué على جوج روايد ماشي 4. Donc بحال مثلا une voiture فيها 400 chevaux غادي يكونوا 200 chevaux في la roue droite و 200 chevaux في la roue gauche. قدام ولا اللور ça dépend de la propulsion la traction. Une voiture 4 roues motrices, elle est divisée par 4. Donc elle dit 100 chevaux par roue. Le système il est simple et hyper efficace. On peut, les voitures 4x4, on peut distribuer de la puissance qui même rien تقريبا. Donc la plupart des SUV ou les voitures tout-terrain qui ont 4 roues motrices parce qu'ils distribuent avec la puissance qui même vraiment. Et bien sûr qui m'a كنقول لكم قبيله بلي chaque système a des inconvénients ديالو. Alors le système les inconvénients ديالو بلي puisque كيكون عندك deux transmissions, bien sûr la voiture est plus lourde. C'est normal quand des SUV, c'est pas fait pour aller très vite, on est fait juste pour du tout terrain. Donc bien sûr plus lourd que d'habitude. Donc voilà qui fait la vidéo. J'ai été un peu bref la deuxième partie de la vidéo, j'ai pas beaucoup d'espace sur mon téléphone. Goulez aussi chaque fois dans les commentaires. Maintenant, abonnez-vous à Instagram ou TikTok. On se retrouve la semaine prochaine pour une vidéo. Salam.